Saluton al ĉiuj, ni vodia via dio. Unue mi volas diri dankon al vi ĉiuj, ĉar vi estis ege afablaj en la komentejo de mia pasinta filmo. Vi diris tiom multe da afablaj vortoj. Vere vi malfrostigis mian frostigitan koron. Do dankon pro tio. Kaj hodiaŭ mi volas paroli pri mia projekto, ĉar en mia antaŭa filmo mi diris nu, mi havas novan projekton. Do nun mi volas prezenti ĝin. Sed unue mi devas prezenti la ideon kaj iom da historio. Do, kiam mi estis pli malalta, pli bela viro, kiam mi estis adolescanto, mi ofte ludis anglan videoludon, kiu nomiĝas MUD. Kaj esence, MUD angle estas mallongigo de la anglaj vortoj multi-user dungeon. Do, esence esperante, tio estus mult-uzanta labirinto, mi supozas. Sed esence estas interreta texta ludo, do ĉio okazas per texto, estas kvazaŭ vi partoprenas en la rakonto de iu libro, kaj vi devas skribi aŭ tajpi ĉion, do vi komunikiĝas kun aliaj homoj per tajpado, vi devas legi priskribojn de objektoj, kiam vi volas preni ion, vi fizike devas tajpi, prenu objekton, kaj tiam via karaktero en la videoludo prenas ĝin. Do ĉi tio estis, mi kredas kiam mi estis juna, mi tre ege ŝatas ĉi tiajn videoludojn, sed en la nuna mondo vere ne ekzistas. Nun ekzistas gigantaj interretaj videoludoj simila al, mi supozas ke la plej grava estas World of Warcraft, do la mondo de militarto. Se vi partoprenus en la videoluda mondo, vi jam scias multe pri ĉi tiu videoludo, estas giganta, milionoj da ludantoj kaj tio plu, kaj eĉ kiam mi estis pli juna sed ne tiom bela, mi ofte ludis ĉi tiun videoludon kaj tre ege ŝatis ĝin. Kaj tio kion mi ŝatas pri ĉi tiuj du malsamaj videoludoj estas la komunumo, ĉar vi ne simple ludas ene de via propra skatolo sen la helpo de aliaj homoj, sed ĉio okazas kun aliaj ludantoj, kaj mi tre ŝatas tion. Sed tio kion mi ŝatis pri MUD, kaj en ĉi tiu filmo mi simple nomos ilin mudoj, ĉar mi ne scias la esperantajn vortojn por ĉi tiu koncepto. Mi tre ŝatas tio, ke estas kvazaŭ vi partoprenas en libro, ĉar vi devas legi ĉion. Sed nun mi volas paroli pri unu lasta videoludo, kaj vere ne estas videoludo, sed angle estas Second Life, do dua vivo, kaj ĉi tio estas virtuala mondo en kiu vi povas ekzisti. Vi povas ludi, mi supozas, kun aliaj homoj, sed ankaŭ vi povas manĝi kun ili, danci kun ili, fari aferojn kun ili. Vi povas fari ĉiutagajn aferojn kun aliaj homoj, sed ĉio okazas en virtuala mondo. Do mi tre ŝatas virtualajn mondojn kaj interretajn videoludojn, kaj mi ĉiam volas krei ion similan por Esperanto. Sed pro tio, ke Esperanto estas lingvo, mi volas krei ion, kiu pli similas al mudoj, sed havas la konceptojn de, ekzemple, la mondo de militarto kaj dua vivo. Do jen tio, kion mi volas krei. Do nun mi volas prezenti mian progreson. Do simple rigardu mian ekranon, mi supozas. Do, ĉi tiuj ekranetoj reprezentas tri malsimilajn, aŭ ne vere malsimilajn, sed malsamajn klientojn. Do, eble ĉi tio estas Androido, iOS, kaj eble komputilo. Kaj unue vi povas vidi, ke havas ĉefan tabulon en la mezo ĉi tie. Ĉi tio estas la ĉefa ludfenestro, mi supozas. La babilejoj okazas ĉi tie. Vi povas vidi priskribojn pri la mondo, vi povas vidi la profilojn de aliaj homoj, vi povas vojaĝi inter ĉambroj kaj lokoj kaj tio plu. Ĉio okazas ĉi tie, sed mi ankoraŭ ne programis tion, do mi ne povas prezenti tion. Sed hodiaŭ mi volas prezenti la klavaron kaj la vortaron. Unu el la problemoj por Esperanto estas tio, ke vere ne ekzistas bonan klavaron por Androido, Windowso kaj iPhone aŭ iOS. Simple vere ne ekzistas. Ja estas klavaroj, sed ili estas kvazaŭ oni prenas alian klavaron de alia lingvo kaj iomete ŝanĝis ĝin por, mi supozas, krei ion por Esperanto, sed vere ne estas taŭga por Esperanto. Do mi devas programi ion defunde por Esperanto. Ĉu vi komprenas?
Do, mi volas prezenti mian klavaron kaj kiel ĝi funkcias, ĉar esence ju pli da homoj uzas ĝin, des pli inteligenta ĝi fariĝas. Rigardu. Do imagu ke mi estas la unua ludanto en la ludo en la tuta mondo. Mi volas tajpi ion. Mi volas trinki. Rigardu. Mi devas permane skribi ĉion kaj nenio okazas ĉi tie, ne estas sugestoj, estas nenio. Ĉi tio estas iom ĝena, ĉar ĝi vere malhelpas al rapida uzado de ĉi tiu videoludo aŭ eĉ al komunikado, sed rigardu ĉi tion. Kaj ion. Do, mi volas trinki ion. Ĉi tio estas administranto. Li havas alirojn al ĉi tiu sekcio, kaj ĉi tio estas la vortaro. Kaj en la sekcio kiu nomiĝas novaj, vi vidas, mi volas trinki ion. Ho, bone. Do, mi estas reala vorto, do mi aldonu ĝin al la vortaro. Kaj ankaŭ volas, kaj ankaŭ trinki, kaj ankaŭ ion. Kaj ion. Bone. Do, ĉi tio estas alia ludanto, la dua ludanto. Kaj li volas tajpi ion simila. Mi... Ho, mi aperas. Vol... O. Jes, tio aperas. Mangi? Oh, ne esas mangi, do bone, mi devas entaipi gin. Ion. Oh, do tio aperas. Kai, por la administranto estas nova vorto, mangi, tio estas reala vorto, do aldonu gin alla vortaro. Kai, vi rigardu ci tion. Ci tiu homo taipas mi, sed eble mia. Kai, eble poste li taipas miai. Se mi povas typei. Miai. Bone. Kai mia aperas, kai mi atendu momenton, kai miai. Aldonu, aldonu. Kai nun, kiam homo typas mi, post momento, ĉar la vortaro ne estas tuja, mi typas mi, miai mi. Ha! Rigardu, miai estas unua, manĝi estas dua. Tamen, se ĉiuj ludantoj decidas ke manĝi estas la plej taŭga por mo kaj elektas tion kaj poste iu tajpas manĝi mo ĉi tie, rigardu, manĝi nun estas la unua sugesto. Do esence, ju pli da homoj uzas ĉi tiun sistemon, pli inteligenta ĝi fariĝas. Ĝi kalkulas la uzadon de ĉiu vorto en la lingvo kaj tiam rekomendas, mi supozas, la plej taŭgan vorton depende de frekvenco, rekomendas la plej taŭgan vorton por la situacio. Mi supozas, ke tio povas multe helpi post eble kelkaj tagoj de uzado de ĉi tiu videoludo, sed ankaŭ ĝi havas alian kroman helpan efikon. Rigardu ĉi tion. Imagu ke ĉi tiu homo estas maldeca. Eble estas mia amiko Kaja. Fek al katoj. Bone. Fek al katoj. Kaj mi estas la administranto. Ho, fek estas malbona vorto. Do mi sendu tion al la maldeca vortaro. Sed mi akcidente sendis la malĝustan vorton. Bone, do mi iru al la maldeca. Katoj ne estas maldecaj bestoj. Do mi aldonu al la vortaro. Bone. Kai fek, mi sendu tion al la maldeca vortaro. Kai al bone, al la normala. Kai nun, por ĉi tiu homo, se li typas fek, rigardu, ĝi ne aperas. Do, maldecaj vortoj ne aperos en la vortaro, sed ni havas tion, ĉar se vi estus nova ludanto, kiam vi kreas vian konton, vi povas diri, mi ne volas vidi maldecajn vortojn, kaj se iu alia permane tajpas maldecan vorton kaj sendas ĝin, por vi simple aperos punktoj en la loko de tiu maldeca vorto. Kaj mi kredas, ke tio kreos pli bonan medion por ludantoj, kiuj ne volas esti trolataj de maldecaj homoj. Kaj ankaŭ estas la tria listo, ĉi tio ignoritaj. Kaj tio estas por kompreneble vortoj kiuj ne estas esperantaj vortoj, ekzemple anglaj vortoj kaj tio plu. Kaj eble vi rigardis unu lastan kroman afikon de nia klavaro estas tio, ke oni ne povas kopii
texton el la ludo en la ludon. Do mi ne volas ke oni simple reklamu stultaĵojn aŭ eĉ ne ludajn aferojn. Kaj due, oni devas uzi Esperanton aŭ almenaŭ devas uzi lingvon kiu uzas Esperanto klavaron, ĉar oni ne povas simple ŝanĝi al la angla aŭ ŝanĝi al la franca kaj tio plu, ĉar estas nur unu klavaro, la Esperanta. Do tio estas ĉio kion mi jam faris ĝis nun. Eble en la sekvanta filmo mi povas prezenti la babilejon, vi povas vidi komunikadon inter ludantoj kaj eĉ mi povas prezenti ĉambrojn, do la movado inter ĉambroj. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari, ŝatu ĝin diskonigu ĝin. Yes, mi volas diri diskonigi ĝin, sed en mia mezo subite aperis la vorto diskoteko, kaj tiam mi komencis pensi, mi volas danci. Ĉiukaze, diskonigu ĝin kaj abonu mian kanalon, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, bone.